yang nomor 224 ayat saya. Nasa doma ikon mate ikon mago si bukit. Namangolo ikon mate asa tundengan se. Daging odo balelake jalai kodo malake asa sugut baki itu asa ngapon naik. Marhite goarni bata ama anak do todi parbadia amen didok tuhatta Jesus Kristus audo kakiheo do hanguluan na manguludo na porsea diau nang pemati bana jalaganop na mangulu jala na porsea diau na sotu pamati bana saliling nililing na martangiang mahid ale ama namin na di banwa kijang kurunui hami doho tujulum do hami marhapurusan ay hodo kuboto hami para si roha jala pakulong roha na sumuro iboto hodo arsaknan tidak hodo hami akan nama kaliangi dengan nami na ulawi tidak hodo arsak do ilu nami pabereng-bereng bumi dengan nami wahilala hami jorput do hajik ni amatean namanggongom hami ala di dosa nami sodakon ma asini roham kubagasan rohanami patorang hatami tu hami asatakas suboto jala kukiok hami hata bagabagami pangulu rohanami margitete tordimi sai marpakirimon hami diarsak ni rohanami asamanotong hapor seor nami marsiti opat tuho si pangulu hami amin. Di hamuna salhutna keluarga besar Goparan nina tua-tuaon ima opu si ramot manang opu si damete tokinari patarota mana tua-tuaon tuinganan peradianan persapok kinani malane sian hata ni debata nagabe o jahat tingulipta jalaiman na tao maniroi di tonga-tonga muna salhutna keluarga Goparan na tininggalhon nila tuha-tuhon parsurat di Pilippisada ayat 20 sada sonong may dokisi ay Kristus do hanguluat diaw jalalabad ng hamatean ay Kristus do hanguluat diaw jalalaba ng hamatean amuna kadongan jopok do patdohani alay matchay bagas na hinakam jopok do ayatong alay tung matchay tabo ang gopakroh sa sitong na boy maralo trohat ka boy maralo na ito hamutar lumobi pora di kasubuton ay bahasa do horong nagabila bahamatiyan natin so diro kita madok gabila bahamatiyan ay to sehali polodung mate morting baru jumolo kita harus bepaksa natin nang ada bepajupangan nang ada ngombe dalam masih pakulingan al ngelok tangan na ditutup si maolong na ditutup sepi tidak ada lagi komunikasi alero si Paulus madok Kristus do hangun dua diaw jalalaba ng hamatiyan ala dia akheng masa
hidup ibadah semua ini. Kematian bukanlah ujung dari segala-galanya. Tetapi kematian adalah merupakan pintu gerbang untuk menerima suatu kehidupan yang baru. Hanguluan nama notong. Itu hidup ibadah di sini. Asa mau hidup ibadah labado. Hamateanin la ibadah alam marhite hamateanin. Jumpang di ibadah sadangun namar hanguluan. Sadangun nama notong. Marsitarimok dongan pitongan ibagas saidokle seterbi jerona de namot pisyaha se dijubolo hata seter wa saidok somoni ala dia tong jorbuk do hamateani jalan memang disirang hamateani do ring ningu adoran soroha kristeno hamateani sa jorbuk daging mulat gabetan adorang seroha Kristinoni osa gabialu todi gabi adok kaman gabi binti itu makana molodung pepituarihon adorang seroha Kristinoni molodung budari di pepituarihon seyok botak kata oparang manang keluarga sotung lewat to siya kalana dong besi sanggar pusida no lao tot dini opumi me ate yang me bene sia ini dum se sanggari masuk me bene nangek tujewu na muse nah dum masuk tujewu maletek ma piri maletek ma manang kudu medebu ma lakop ni kudoli didok ma ima marobe pumi ngede de kudum dinna tapi di bawah kamu mana ada mededep nang sohdok ne bawah kamu nanang dohorok kudisi berkita ima pengertian ni halapata hajului ador seroha Kristinoni alaidum roha Kristinoni gabe di pataru makita tungolu nama kirim mabingolu nami lumobi madibo tarion oleh Tuhan tokin nari pasti kopon nami mah amanah hinahulungan ni rohanami nah hinahulungan ni keluarga terlumubi peparan tuinganan paradianan para satu kinani ali Tuhan mangido mahami Tuhan gonggom masaluhutna keluarga peparan na tidak dikona lehon dame lehon holong nang hasadaw ni roha asa totong na sida marlas ni roha jalan marulu puluh to dina upuji guarmo na badiay sai to dinto di porbadiay mana mga raut na sida di bagasan hasit tongan mi asiroham Tuhan sesaham siya dosa nami amin mari kita yang nomor 260 sia 167 mardala na sonar Madala na ang samarin tuhaso mangani dumonok ganubari lang jupang tiki. Salopi matangata kapasahak may bana hiramoti Tuhan debatama holau ruar dohot lau bongot olat nyon rodi sa leling nililingna amin. Yesus itu nada.
Pas burung na ipasapas. Coba.